Ministériu Komérsiu no Indústria estabelese sistema dijitalizasaun ba lisensiamentu industriál, hodi hametin liután atividade dezenvolvimentu ekonómiku. Atividade lansamentu ne'e realiza iha salaun enkontru Ministériu Komérsiu no Indústria, pisu tolu, kinta-feira ne'e. Ministru Filipus Nino Pereira informa, lansamentu ofisiál ba lisensiamentu industriál ne'e ba dahuluk nian, ne'e sistema foun dijitalizasaun nian. Governu mós envolve setór privadu sira, inklui ajente ekonómiku no konsumidór sira, aproveita oportunidade ida-ne'e hodi lansa sistema dijitalizasaun. No ida-ne'e esforsu boot ida ne'ebé nonu governu halo, liuhusi prosesu lubuk, oinsá iha kuadru legál ida ne'ebé presiza, hodi asegura prosesu, hametin konfiansa husi setór privadu no konsumidór sira. Ne'e foin primeira vez iha Timor-Leste, ba iha lisensiamentu setoriál indústria nian. I apá mós ho programa nonu governu konstitusionál iha área indústria, ho sistema foun dijitalizasaun nian, tanba ita iha era ba iha transformasaun dijitál, i prátika mós husi boa governasaun nian, i envolvimentu mós ita-nia setór privadu sira, nune'e mós ita-nia ajentes ekonómikus sira, ita-nia konsumidór sira, ne'ebé ohin Ministériu Komérsiu Indústria mós aproveita oportunidade ida-ne'e hodi halo lansamentu mós ba sistema dijitalizasaun livru reklamasaun ba konsumidór sira. Ne'e esforsu boot ida ne'ebé nonu governu konstitusionál lidera husi Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão, i hametin tan konfiansa ne'ebé maka iha dezenvolvimentu iha asuntu ekonomia nian, ho lideransa Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru nian asuntu ekonomia, ita bele realiza ida-ne'e. Tanba iha prosesu lubuk ida ne'ebé mak ita halo, liuliu maka oinsá iha kuadru legál ida ne'ebé mak ita presiza para atu bele asegura prosesu hodi hametin konfiansa husi ita-nia setór privadu sira, ita-nia konsumidór sira, oinsá maka sira bele asegura sira-nia atividades ekonómikas ne'e ho produtivu liután, ho kompetitividade liután, hodi ita hametin liután ita-nia dezenvolvimentu ekonómiku ne'ebé maka ita dehan katak ita moderniza, ita hakarak garante nia sustentabilidade, reziliente, no mós bele hakbiit liután partisipasaun setór hotu-hotu, liuliu mak ita-nia setór privadu sira, hodi ita hotu bele ajusta, aposta ita-nia an, hametin ita-nia dezenvolvimentu ekonómiku. Ne'e, ita esforsu ne'ebé maka mai husi nonu governu konstitusionál, iha programa, ita hatuur iha ne'ebá. Leno an mós ba ita-nia Planu Estratéjiku Dezenvolvimentu Nasionál, hodi ita hotu iha konsiente katak oinsá maka prosesu sira-ne'e hotu bele la'o ho seguru, asesivel i proteje ita hotu-hotu ninia interese. Tanba ne'e maka ho fiar ida-ne'e, Nu'udar Ministru iha ministériu ida-ne'e hamutuk ho Vise-Ministru Komérsiu Indústria, hamutuk ho ekipa boot ida iha Ministériu Komérsiu Indústria, halo esforsu hotu-hotu hodi ohin loron ita bele halo lansamentu ba iha lisensiamentu setoriál industriál nian. Iha diskusaun lubuk ida antes ita mai to'o iha faze ida-ne'e. Entretantu, Vise-Primeiru-Ministru Francisco Kalbuadi Lay hateten, importante tebes hodi asiste lansamentu ofisiál ba prosesu dijitalizasaun, marka pontu boot ida iha esforsu koletivu atu estimula tan formasaun ekonómiku, no kria oportunidade ba povu, no harii fundasaun ida ba kresimentu indústria iha rai doben Timor-Leste. Ministru na'in hira, membru governu sente kontente, onra boot, onra dasan, priviléjiu boot ida, mai hamutuk ho momentu importante ida-ne'e, hamutuk ho ita sira hotu. Mai atu asiste ou partisipa ba lansamentu ofisiál ba prosesu lisensiamentu industriál no mós sistema dijitalizasaun. Ida-ne'e marka pontu virajen ida iha ita-nia esforsu koletivu atu estimula transformasaun ekonómika, kria oportunidades ba ita-nia povu, no harii fundasaun ida ba kresimentu industriál iha ita-nia rai doben ida-ne'e. Hanesan ita hotu hatene, dezenvolve industriál maka pilár xave iha ba ita-nia ekonomia modernu agora, ohin loron iha mundu ne'e, nune'e mós ba ita-nia rai Timor-Leste. Iha ne'ebá ita hotu kontinua viajen ka hametin husi rekuperasaun pós-konflitu ba dezenvolvimentu sustentável no diversifikasaun ekonómika. Estabelesimentu sistema lisensiamentu industriál ida ne'ebé klaru no transparente, ne'e oportunu no esensiál, katak importante tebetebes. Lisensiamentu industriál la'ós de'it kona-ba regulamentu, nune'e mós kona-ba kria ambiente, estrutura ida ne'ebé investimentu bele buras no serteza legál, no instituisaun governu sira bele servisu iha aliñamentu hodi apoia dezenvolvimentu empreza sira-nian sustentabilidade ho kontribui ho signifikativu liután ba área ekonomia nasionál nian. Ita imajina setór industriál ida ne'ebé la'ós de'it kontribui ba Produtu Internu Brutu, ka ita bolu PIB, maibé mós transforma no hadi'a kualidade moris. Liuhusi kria empregu ne'ebé di'ak, dezenvolve abilidade sira, no harii kadeia valór doméstiku sira ne'ebé hamenus dependénsia ba importasaun no hasa'e produtividade nasionál, ida ne'ebé objetivu sira ne'ebé trasa ona iha Planu Estratéjiku Dezenvolvimentu no Planu Rekuperasaun Ekonomia Timor-Leste nian. Aproveita mós iha momentu ida-ne'e, ha'u hakarak hato'o ha'u-nia apresiasaun, liuliu nune'e, liuhusi nonu governu, hamutuk ho ha'u-nia kolega sira ne'ebé mak prezensa ohin ne'e, katak ami apresia no sinsera ba iha Ministériu Komérsiu Indústria, no lideransa Ministru Filipe nian, no Vise-Ministru Augusto, ho klaru, imi-nia ekipa tomak, se na'in-rua de'it, se imi birokrata sira iha kraik la la'o, pode la la'o. Mas ha'u observa, iha tinan rua nia laran, loron rua liubá, ha'u foin hato'o dezempeñu governasaun ida-ne'e iha tinan rua. Mas ha'u kontente, apresia, ha'u servisu besik tebetebes ho Komérsiu Indústria. Nune'e mós ho ministru sira seluk, mas ha'u haree ekipa iha ne'e, ekipa ida forte i sólidu. Parabéns. Agora tanba iha imi-nia lei, iha ema sira ne'ebé mak iha nia esperiénsia boot, balu uluk eis-deputadu, i iha duni Komisaun Ekonomia, Finansa nian, mak doutór Rui. I ha'u mós la hola tanba iha ne'e, señór Ulaku. No marka prezensa iha serimónia lansamentu ne'e, Ministru Justisa, Vise-Primeiru-Ministru, inklui partisipante sira seluk. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.